habiskan semua kuahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk kalian semuanya. Malam ini aku tadi udah pesan di Grab, melalui Grab maksudnya, mie ayam bakso beranak. Jadi tadi kebetulan di Grab itu ada promo 40%. Kodenya nanti aku buat. Ini udah aku tuang ke mangkok mie ayamnya. Tinggal nuangkan kuahnya aja. Ini kuah sekalian baksonya di sini. Ini kuahnya banyak kali, nggak pelit. Tukang baksonya ngasih, maaf maksudnya tukang mie ayamnya nggak pelit ngasih kuahnya banyak. Mungkin ini nggak semua dituangkan. Sekarang kita ambil baksonya. Nah, ini baksonya. Ups. Oke, sekarang kita akan makan. Kalian ambil makanan kalian biar kita sama-sama makan. Nih. Ini sausnya. Oh ya, tadi aku makannya, maksudnya sebelum makan tadi udah baca bismillah ya.
Ini si yang ada di dalam bakso besarnya, ada anak-anaknya, jadi dibilang bakso beranak. Ini kalian bisa lihat. Ini ada ayamnya, ada bakso kecil, dan ada cabai rawitnya juga. Tapi cabai rawitnya sudah dalam bentuk yang halus.
Ini mie ayamnya recommended karena memang enak. Baksonya pun dagingnya nggak pelit. Ini kuahnya juga enak kali. Ini mau aku habiskan semua kuahnya. Ini kalian bisa lihat licin. Sekian mukbang aku hari ini, mukbang mie ayam bakso beranak. Tadi belinya atau melalui Grab karena ada promo diskon 40%. Itu tadi kodenya sepertinya BM suka-suka 40. Jadi bagi kalian yang mau beli juga, langsung aja cek di Grab makanan. Kalian bisa langsung cari promo BM suka-suka 40 karena waktunya masih ada kok. Oke, sekian, terima kasih. Oh ya, mungkin waktunya itu sekitar sampai dengan tanggal 14 Juni 2020. Jadi kalian jangan sampai kelewatan dengan promo yang diberikan oleh Grab ini. Terima kasih. Jika kalian suka dengan video mukbang yang satu ini, kalian bisa langsung tekan tombol subscribe dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Serta jangan lupa untuk like, share, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.